Okay, 1, 2, 3 star. The already star. Killing by eyes. The OG gangster. I love to the passion. To viral sensation. Representing nation. पण नखरे हजार. किती साधी simple तरी दिसते stylish. तुझ्या समोर फीकी baby Billie Eilish. तुझं diamond तुझ्यासाठी काय पण तुझे नखरे हाय पण I like it. तुझं nose pin, earring, eyelashes bling bling. Highlighter, blush आणि lipstick.